yuh a look pon mi so, bwoy? Move from yah so mi kick inna yuh face, bwoy. Hey, bwoy. Yuh a pree-pree man so. Alright, a deh so yuh a bring it? Yuh a pree man so, bwoy. Alright. Watch how a gwaan. Hey, bwoy, move from yah so. Watch how a gwaan. Yuh a pree man so, bwoy. Hey, bwoy, think a nuh bad man, bwoy. Watch how a gwaan. Hey, bwoy, tek weh yuhself, man. Yuh a nuh bad man, yuh know, bwoy. Hey, bwoy. Di journey bad, bwoy. Real talk. Yuh see, right now, nuh, yute, yuh see house weh mi have? Mi have a bigger house, yuh know. If only mi did know still. Yuh know what I mean? 'Cause everything did alright if only I did know, mi a tell yuh. Because back inna di days, when yuh a tek di money a gi woman, yuh know, daddy, di money coulda build di house when mi build a, yuh know. Yeah, true, man. Three gyal a come tek money from mi, yuh know, and dem a tek di money and a tek it, mind man too pon top a it, yuh know. If only I did know, daddy. Oh, boy. Yuh good? Yuh know seh a bwoy just diss mi round di road, though. How yuh a seh to him? And a run up him mouth, seh him kick mi down and stuff. So wah yuh do? Man, yuh see if man talk off him mouth, yuh haffi find a way fi mek him shut it up. A so wi do it, yuh know. Yuh know what I mean? Yuh see mi a seh, 'cause guess what, inna dem days, yuh cyaan mek a bwoy talk to yuh certain way, yuh know. Yuh haffi mek him know himself. Wah yuh seh? Right now, yuh understand? A di side, di height a weh di crime rate deh inna di country, di better, dem seh a soft answer turn away wrath. Yuh know what I mean? Deh so yuh gone wid it? A just so mi deh wid it right now. Look how wi survive it. Wi used to bad enough fi wi day yet, but if wi did know, wi wouldn't go to, how much year wi spend a prison? Yuh know what I mean? Well, yuh do di crime, yuh haffi do di time. So, my advice is, mek dat gwaan still. Okay. Yuh know what I mean? Dat a just mi still. Mi nuh know wah yuh bigger cousin a tell yuh seh do, but a mi a tell yuh seh, right now. Bad up him mouth still, yuh know. Huh? Mi bad up him mouth still. Yeah, but mouth and mouth, mi nuh touch it. Chat him a chat. And just stay far from violence, man. No matter wah him seh to yuh, nuh answer him back. 'Cause it tek two fi mek a quarrel. Just walk gwaan weh yuh a go, man. Anyway, mi a cut, yuh know, 'cause mi have some things fi deal wid still. But hear mi a seh. Yeah, man, do yuh thing. Alright. Yeah, man, so look pon di puss and di goat and everything. Everybody haffi stay dem own place, yuh know what I mean? So, yeah, if yuh and Blacks and I seh, cool, yeah, man, and nuh vibe. Stay far from him, man, and run him out, man. Some a di time dem just talk, and dem just talk, and dem nuh mean nothing bout it. Dem nah do nothing. Him lick yuh? No, him nuh lick yuh. So, yuh do anything dat, man. Anyway, mi have some things fi deal wid small, yuh know. Mek lef unu go and reason. But tell di man di truth, daddy, 'cause yuh go a prison fi much years. Yeah, man, mi a go. And by di time yuh reach back, wah gwaan? Yuh, di woman gone. So better, yo, do di right thing. Mi talk to him, man. Yo. Go and do yuh thing, yo. Alright, my boy. Bless up yuhself. Yeah. Yeah, mi tell yuh this. No man can step to yuh certain way and talk off him mouth and feel like him have a right. Yuh know what I mean? Yuh see, inna dem a time yah, protection yuhself. Yuh know what I mean? Respect yuhself. If yuh nuh waan give it, yuh haffi go earn it. Yuh know what I mean? And how yuh go earn it? Is by yuh go feel di wrath of Zamunda. Yuh know what I mean? Yeah. So hear wah a gwaan. Yuh go check him and see wah a gwaan. 'Cause him need fi know himself. Yuh build up mi spliff. Wi a see it now, relax. Build up mi spliff. Build up mi spliff. Go check Blacks and mek him know wah a gwaan. 'Cause wi nuh inna no joke thing. Down yah so Blacks live, right? Down yah. Alright. Down deh weh I was. I think that. Yo, I'm not sure about that. Yo, dat bwoy style. Man. Hey, yo, Blacks! Wah gwaan, sir? Yo, mi hear seh yuh diss mi bredrin, yuh know, and guess what now? Yuh see dat bredda yah? Yuh cyaan gwaan like yuh waan disrespect him, yuh know. Puppy, dat a him dat, right? A him. A him disrespect yuh. A him diss mi, Blacks. Blacks, mi tell yuh something. Yuh see dat youth yah? Yuh haffi love him, yuh know. Yo, yuh think a joke thing this? Sorry, sir. Yuh feel seh a joke thing this, sir? Sorry, sir. Yo, wah yuh seh? Put a bullet inna him head? Right now. Yo, yuh hear mi? Not today still, yes, sir. But guess wah a gwaan? Yuh see, yuh a go learn seh when yuh see dat youth yah, yuh nuh check him none at all. Yuh hear mi seh, sir? Alright, sir. So memba now, yuh know. Yes. Memba now. Alright, sir. Ganja is the only way, yeah. It alone gon mek mi say, I revive throughout the day, oh yeah. Ganja is the only way. It will make the. Yuh see a gwaan puppy dat. No, so mi deh pon di school today, a gwaan hold a vibe. And a youth just trick mi, yuh know. Drop a ground and something. And mi a tell her seh, yuh nuh know seh mi nuh do nothing bout it, mi just get up and walk. What? Walk away? Yuh must seh, bredda, mi tell yuh dis ting. See? When dem trip yuh, dem a laugh. Why yuh think dem a laugh? Eh? When yuh see dem a laugh offa yuh now, how yuh feel inna yuhself? Yuh feel like seh yuh fi just mek dem gwaan have dem way? Yuh haffi kick down a bwoy. Yuh know what I mean? As a matter of fact, mi a go start show yuh wah a gwaan a life, yuh know, 'cause yuh need fi understand life itself. Eye for an eye, tooth for a tooth. A so wi do it. Yo, mi a go teach yuh wah a gwaan a life. Yuh see inna life, yuh cyaan mek dem bwoy deh gwaan, dem waan laugh offa yuh and tek yuh fi fool, yuh know. 'Cause yuh nuh waan grow up like a no fool or no soft soap round yah. See? A kick yuh haffi go kick back da bwoy deh, yuh hear mi? And mek him understand himself. Hear wah a gwaan. Come link mi down a my place likkle more. Go, matter of fact, go, yuh hold a juice. Go buy yuh drinks and cool out. Go and go buy yuh drinks and go and go buy yuh drinks down a Auntie Nanny shop. See? Cool out and then come link mi back. See, sir? Yeah. Memba now, yuh know, come link mi, 'cause mi have a whole heap fi teach yuh, bredda. Yes, sir. Alright. Yeah, man. Sir, inna yuh shop. Wah yuh want? Yuh know seh mi just want one drinks so fi cool down. Kinda drinks yuh want? Box drinks? Hi-Cool. Anything, yuh know, mi just want something fi cool down, drink and cool down, yuh know. Mi waan mek yuh hot so, youth. How much it? 120. Alright. Thank you. Yeah, man. Yeah, man, so yuh a gwaan now. Yuh see, inna dem a time yah, despite wah a gwaan, haffi can protect yuhself. Mek sure seh everything sort out go one way weh no bwoy nuh tek yuh fi a fool. Yuh know what I mean? Nothing fi smile bout right now, 'cause yuh waan fi protect yuhself. Yeah, so yuh a gwaan now, bredda. So dem a things yah, dem a things yah wi use fi protect wiself and stay focus. Yuh know what I mean? Yuh nuh want a bwoy come tek yuh fi no clown. Hold it, man. Tek it from mi. Hold it, man. Don't be shy. Man, shake, man, shake, man. Hold it. Don't put it pon mi, a bun pan scout, though, yuh know. Hold it properly. Yeah, man. Yo, bust one. Bust one time. Yeah, man, a so wi do it. Yuh alright. Put it down, put it down, put it down. Hold it side side. Tek yuh finger off of this. See? I see yuh hold it. See? No, no, put it there. Yo, cool out, man. Cool out. Don't tremble, man. Everything alright, brother. See, see, dem a gonna, give mi back mi hold it fi a second. Dem a thing, dem a thing a protect yuh. Inna dem a game. See? So memba seh, alright, mi a give yuh first one. This a go be yuh first one. See? So hold it. And when yuh hold it, yuh mek sure yuh push it in yuh pocket, and yuh push it from deh so. So yuh keep it, yeah. Yeah, man, deh so if yuh hold. Yuh know wah a gwaan. Deh so yuh think again. Yeah. So yuh a gwaan now, yuh see, when yuh hold that one deh, protect yuhself and mek mi know seh, yuh know what I mean, if yuh want any other things, mi deh fi yuh. And yuh done know things, bredda. Trot on and trot safe. Yuh deh a hold a vibe still, yuh know what I mean? So, yuh done know yuh thing. But nuh mek a bwoy talk to yuh and rough yuh. Body can't talk to mi. Dem a days a wi inna now. Bad bwoy days. See, sir? Alright, big up. Yeah, big up yuhself. Yeah, man. Call police pon da bwoy yah, yuh know. Hello? Yes, officer. Yeah, man. Da bwoy up here, yuh know. Him hold gun pon mi, yuh know. When yuh come lock him up, yuh know. Mi a show meat, yuh know. Mi hold it pon mi, yuh know. Yeah. A Puppy done, yuh know. Yuh see how forward now. Alright. Yeah, man, yuh done know di thing go yah deh. Alright, tell yuh. What a day, tell yuh. Yuh see, forward. Why public? Wah gwaan, mama? Put mi bredda inna trouble inna public, cause from di man start par wid yuh, yuh know, a just badness di man pick up, yuh know. Cause Puppy Dan all a diss up Mummy and something, right now Puppy Dan inna jail. And Mummy nah go bail him, yuh know. Who yuh feel a go bail him? Tell mi now. Wah yuh seh to mi? Puppy Dan deh a jail? Yeah. So wah yuh hear seh him do? A badness him do up road deh? Dat a gwaan? A gun di charge him pick up, man. Gun? Yeah. Dat a gwaan? Tell yuh dis, man. Puppy Dan is a youth weh, it's like, only thing mi do, yuh know, is just mek him know seh him haffi can defend himself. Nothing wrong wid dat, yuh haffi can defend yuhself. But at di end a di day, mi nah tell yuh seh, yuh know, mi waan fi hear seh man deh a jail. Mi a go help him out still and see wah a gwaan, cause a mi youth like dat. But him a defend himself inna di wrong way, public, yuh see mi? Di man pick up gun. Di other day, a gun mi ketch him a hide round a di fowl coop. And mi stay so inna di dark a bun mi weed and mi a seh, wait, no Puppy Dan dat. Di charge stay so. Fowl coop. And mi a seh, eh. So mi go round deh and go look. And mi see di thing. But mi nuh tell Mummy. Mi seh it to him and him run mi weh. Yuh see mi? Yeah man, hear wah a gwaan now. Everybody have a role to play still, man. I was just di person fi mek him know seh him can defend himself. Mi nah tell yuh seh, yeah, mi waan him fi inna trouble certain way, but him just fi can defend himself. But hear wah a gwaan. Mi a go see if mi can check up so, yuh know. And, yeah, man, cause mi know yuh link dem stink inna public. Just get up Puppy Dan, yuh see mi? Know yuhself, man. So yuh seh, mama, mi can link yuh up, cause yuh done know di thing, man. Bwoy, public, mi like yuh from long time still, yuh know, mi love bad man, yuh know, but more yuh get mi bredda out a jail first. Mi see a do it. Yo, mi a sort him get him out. Dat mi sort him out, so mi a come link yuh. See? Alright, man. So, know seh mi go hang wid yuh. Alright. Yo, mi haffi come bail yuh, General, cause I guess I know. Boy, respect, yuh know. Yuh done know di thing set mi, General. So wah gwaan down deh? Wah really gwaan? Yuh know seh police dem pull up pon mi door and dem ketch gun pon mi, yuh know. Di same one weh mi gi yuh, but dat one deh clean? Yeah, di one deh clean, so dat's why di case here was so easy, dat's why mi get bail. Yeah, man, cause dem just let mi go. Cause mi a hear seh a dem di vibes, but guess I know everything good. Hear mi go haffi do still, see? Mi nuh normally walk wid gun pon mi, yuh know, at certain time, yuh know. Only if mi haffi go mash a works or something haffi go gwaan. See? Come show yuh how mi keep my gun. Cause yuh can't hold gun pon street. I mean, Yuh know, so nice. Come here, mi show yuh wah gwaan. Come here, mi show yuh. Yeah. Good evening. Hold it, man. Don't point the gun. I mean, don't be shy, man. Point, mi point here, so General. See? So, one more. See, dem a things, you know what I mean? Don't point to say that, hold up, that's all. So, if man seh, yes, mi keep dem things, but yuh can't keep dem pon yuh. The police will circle at any time. All the time. You understand mi a seh? Yeah, man. So, roll up, man. Go through, go through. Boy, it's gonna be alright. Yes, it will, yeah. They always say they love you. That's Bredda deh down deh so. Alright. Yo, Puppy Dan. A mi new gyal, listen. Yo, yo, mi super, yeah? Do it. Hello? Are you name Puppy Dan? Yes, man, a mi name Smile. Mi name Kira, your sister tell mi seh Yeah. Yo, mi sister always look out fi mi, yuh know. Yuh know what I mean? Like yuh, like yuh thing. Like yuh body too. Weh Snaplet, yuh deh yah? Yeah, mi deh yah, man. Wah gwaan? How yuh deal? Mi seh, a true mi never waan di one Kira know seh mi drink rum. Cause she a informer. Weh yuh put inna rum last night? It mek yuh feel nice. Yeah, mi seh as mi drink it, a one sip out a rum mi tek and mi turn idiot up a yard deh. Real? Yeah. Good, di rum good, man. See, yuh nuh know seh mi a go want back another shot a rum, but a later mi a come fi it. Mi nuh want yuh one Kira know, 'cause him down deh so him a talk to mi bredda. Oh. Yeah, man, so later mi come check it. Yeah, man, mi a look left yuh haffi sell out a it, man. Alright, hold it down. Yeah, man, later. So guess what now? So, oh, a later on we can link up. Make sure, yuh know. 'Cause guess what now? I say it's not fi mi. Make sure seh yuh alright. Yeah? 'Cause some mistake. Love what? Oh, well, sir. And him, mi again, I see mi bredda deh. Him name Public, him name Puppy Dan. See mi bredda deh, weh day yuh a look mi and now yuh a look mi best friend. See mi bredda deh, him name Puppy Dan. Hey, Mike. Yeah, man. Him single, girl, and him a good bwoy. Remember mi tell yuh everything bout mi bredda. Mi family background. Yeah. Good family we come out of. So yuh nuh know no more? So yuh can't talk? Yuh shy? No, sir. Talk to di girl. Oh, gwaan different. Nothing, mi deh yah, weh yuh deh pon? Deh around here come from? Come, yeah, come up. Mi nuh want talk to yuh sister. Come go find some sister. Yo, Public. Yo. Puppy Dan. Weh yuh a deal wid now? Deh a gwaan normal, just done wash mi face, yuh know. Hear wah gwaan now. Yo, mi deh inna Enza still a play some Ludi. Yuh know what I mean? A whole a likkle vibes. Mi nuh know if yuh want forward in. Yeah, man, mi a pull show now, man. Yeah, man. But yuh a know, see? Nuh bother carry woman now, 'cause yuh done know dem vibes deh go already. Yeah. Just roll in. See? Alright, yeah, man. Kira! I go up di road deh and forward, yuh see mi? I just go and build back till mi come back. Alright. Alright. Mi can't come. Yuh know seh a mi and mi nigga dem a go and chill back likkle. Weh yuh a do? So yuh nuh like it? No. Yuh like it, man. Yo, mi, yo. Yo, weh yuh a kiss mi fah, man? Weh dat fah? Weh yuh mean seh weh dat fah? Yuh nuh want it? Want wah? A mi a yuh friend deh. So dat seh, mi yuh can't deh too? No. Yuh a gwaan, yuh a gwaan like yuh nuh like kiss. Yuh need fi get more too. Bredda, bredda, don't do dem something deh, man. Don't do wah? Weh? Seh mek mi tell. Tell who? Weh yuh a do? Yo, babes, yuh know wah gwaan a while ago? Mi deh yah so a see if yuh friend come yah. No, Public. Yo, mi cyaan calm down, man. Come round yah so a kiss mi. Mi haffi wash off mi face. Come fi him right now. No man go and beat yuh. Yeah man nah believe seh mi deh yah so, none at all. Wah yuh mean yuh nah believe? Yeah man nah believe. Come out a mi yard. I know you're going through. I know you're feeling pain. I know you're trying, but every day just feels the same. If you can hear my voice, it's gonna be alright. Yes, it will, yeah. They always say they love you. That's what they're taught to say. Stay far away from games. Remember, they love to play. If you can hear my voice, it's gonna be alright. Ooh. A yuh, what kind a style dat? Yuh fi kiss mi woman. Mi kiss yuh woman? Who tell yuh seh mi kiss yuh woman? No, she. Your woman seh mi kiss your woman, and yuh believe your woman. A she call mi and tell mi seh yuh kiss her. So yuh believe your woman over mi? Eh? Wah yuh a do? Wah yuh a do? Chuck off! Kira, a weh mi son deh? Yuh know seh him gone kill a bwoy fi mi, 'cause him friend come inna yard and mi deh yah so and him a kiss mi. Him gone somewhere round so. Wah yuh seh? Shoot di bwoy. Wah yuh mean him gone kill man fi kiss? Wah yuh seh? Him gone kill di bwoy. Man kiss yuh, and fi mi son, gone and kill man fi yuh. Jesus Christ. Weh him deh? Him gone round di road, wait, round up, round. When mi come back, yuh tell mi di rest a di story. Alright. Wah gwaan, Fire? Yeah, mi deh yah, man. Mi deh yah. Wah yuh a deal wid? Yo, mi seh right now, yuh have gun? Mi nuh have no gun. Wah yuh mean seh no gun? Mi seh, yo, Daddy, a mi seh peace, yuh know. Man, bredda. A mi seh peace. A wah yuh a do now? Weh yuh a Puppy Dan inna yard? Weh yuh a Puppy Dan now? Right now, mi a tell yuh seh right now, di man tek di whole a mi gun dem. Bredda, mi nuh know why mi tell di man which part fi find, yo, everything gone. Weh yuh and him inna? Yo, if yuh know wah mi mean, a just some foolishness, yuh know, 'cause guess wah now? One gyal inna di lane. And basically, mi never really know seh a fi him gyal and a gyal weh him check like dat. Yuh understand mi a seh? And den di bad girl. She same one, bredda. Dad, yuh know seh a man woman, Dad. Mi never know, man. I told di girl one time and dat man get girl, man. What kind a sting, man? Oh, sir, see man a come now. Yo, see man coming now. Yo, Fire. Yeah, yeah. Yuh see bwoy Public? No, mi nuh see him, yuh know. From, yo, from when mi nuh see dat man deh. But wah gwaan? Wah yuh man inna do? After di man see mi champion, di man kiss mi champion. And mi woman nuh like dem something deh. Right now, murder, mi waan murder him, yuh know. Yo, wah mi a seh? Yuh can't talk, yo. No. It rough, yuh know, 'cause, yo, right now, di violence is a way, though. Wah mi a seh now, Puppy Dan? Mi nuh hear fully wah yuh a seh. Seh man really just like yuh deh a seh stay, yuh know. From small see yuh, di man just idle, Daddy, and mi seh, idleness, idle dog, worry sheep. Mi a tell di man seh fi nuh do dem things deh, yuh know. But even now, see if yuh can consider it and know seh a so him stay. Yuh know wah mi mean? And just overlook it. Yuh can overlook it? No, sir. But him nuh deh yah so though, him nuh deh yah so, mi nuh see him from when. Yuh understand? Mi circle everywhere. Okay. And mi have him gun dem. And mi circle everybody weh mi know weh give him gun. So that's why mi come yah so. If mi see him, mi go call yuh, mek yuh, yeah, mi have to talk bout it. No, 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 I go shoot up, but mi a tell yuh, di violence nuh nice. 'Cause it turn as a role, like, yuh have to figure out a way. Yuh have to come to some conclusion. Yuh have to come to some conclusion. After mi confront him up deh so, yuh know, a push him push mi down, yuh know, and run off, yuh know. Alright, no worry, it fun. But mi a tell unu seh unu have to figure out a way. Because a long time unu nah roll and mi talk to unu already, yuh know. Mi seh to unu, when unu nah roll, mi talk to unu and seh too much violence, too much violence, and him teach yuh bout gun. So yuh and him have to deal wid it. Anyway, nuh deh yah so, yuh know. Him have a new girl up di road, so yuh better go check up di road. Check up Horse Mouth. Horse Mouth Lane, that's all. Up di same day. Yeah, man. Alright. Yeah, man. Oh, yeah, watch di police dem, yuh know, Daddy, 'cause mi nuh want unu drop out, yuh know, Daddy. Yeah. Watch di police dem come here. Enough man a lose dem life because a dem something deh, yuh know. Alright. Yo, Daddy, see same thing mi a tell yuh. Mi gone, man. Same thing mi a tell yuh. Yeah, man, gone. Same thing mi a tell yuh now. Same thing mi a tell yuh, fam. Yo, remember di first day? Di first day, yuh want yuh catch up pon di road. And mi a tell yuh seh, yo, tell yuh to just calm down and yuh give him gun. So now yuh mek him know di spot weh all a di gun dem deh. Yuh know all a di gun, a so dat breeze blow like duppy deh so many time, man. Don't worry bout it. But mi a tell yuh seh, yo, I don't know how yuh go fix dat. But him determined. Bredda, mi nuh know wah mi go do fi fix it now, but mi a go fix it, yuh know. Come tell yuh one thing, man. Go apologize to yuh woman. If di girl nuh like him, di girl mek a motivate him. So maybe di girl alone can calm him down. Right now. Yuh nuh believe mi? If yuh want peace reign, yuh go clear yuh name wid di girl. Yuh know wah I mean? But mi never, alright, hear wah a gwaan. To be honest wid yuh, mi went see wah a gwaan, yuh know, but mi never sure. So when she, yuh know, give mi dat likkle opportunity and mi just rub straps, mi never understand seh, yuh know, oh, she show yuh wrong signal. Yeah, and then she accept, and she accept it still, yuh know. She accept di signal. And dat a problem. So, but basically, only one thing yuh can do, yuh know, yuh haffi mek she talk to him. Because him nah tek no talk from yuh. Yuh see dat a tek a talk from him. Yeah, mi realize seh him deh pon a different level right now, bredda. Him gone up road now. So when him go up road and him nuh find nobody, down a yard him a go, so yuh haffi go do wah yuh do fast, man. Go check di girl up pon di girl deh, cause mi nuh think him go deh pon di girl deh and try talk to di girl. Mi haffi go do dat fi sure. Alright, hear wah a gwaan. Mi a go. Mi cyaan come pon, mi a go come pon road later, yuh know, so hide out if a nothing. Yeah, mi a go stay low. Let mi see di girl, mi talk to di girl fi yuh. Yeah, man, cause yuh know, yeah, mi just a go find one likkle place and Go talk to di girl and link. Yuh have a number, man. Yeah, alright, bredda. Cause mi nuh want dat sip yah mash up, yuh know, cause mi hungry now. Alright, man. Yo, man, I respect yuh. No, yo, yo. Respect a man, yuh save mi life right now, cause yuh see man have gun fi come kill mi, sir. A fi yuh gun too. And a fi mi gun man a use fi come. Yo, bredda, respect a man, yes, sir. Yeah, man, look out fi mi now, cause sharp youth, yuh know, yuh Taliban. Look weh yuh a do. Watch di road. Watch di road, just watch di road, watch di road. Alright. Confident, come, boy, come here. Come here, man. Come to mi. Mi notice since yuh deh a woman, yuh gwaan like a seh yuh too bad. A wah happen? Mommy, wah gwaan, yuh good? Wah gwaan, mi good? Nothing cyaan good. Come yah, yuh think mi nuh see yuh deh hide it? Mi done hear bout it. Since yuh deh a woman, yuh gwaan like a seh yuh bad. Man wi kill yuh. A wah kinda argument dat mi hear bout yuh? Wah yuh deh do wid dis? Wah yuh mean yuh go kill man because man kiss yuh gyal? A one woman deh? Eh? Yuh a idiot? Bwoy, yuh see dis? Yuh nah get it back. A trouble yuh waan put mi inna. Yuh nuh tired fi go a jail? Yuh nuh tired fi go a jail? Mommy, mek mi talk. Mi have mi woman. Man come inna mi yard come kiss mi woman. Mi a tek care a har. Mi never kiss har yet. Come inna mi yard come kiss mi woman. Wah yuh think mi fi do? Mi nuh business, mi and him a friend. Wah yuh think mi fi do? Papidan, yuh a di only son mi have. Mi tired a di headache dem weh yuh deh gi mi. Mi tired fi police call mi. Mi tired fi come bail yuh. Mi nuh have no more money fi go find no more lawyer. By di way, how yuh have dat deh woman deh a tek care a har so much and yuh never kiss har yet? What is di problem? Mi do everything else, man, but mi a wait till mi married, mi kiss har. Till yuh married? Backside so. Yuh a do it one different way, cause some a seh dem want virgin fi married. Yuh, so di mouth haffi virgin. Mi understand mi son, but guess what? Mi nuh waan go inna dat deh part deh. Dat a fi har and har business. Yuh see dis? Yuh nah get it back, and mi nuh waan hear seh yuh a go kill nobody. Yuh hear wah mi seh? Mi nuh waan hear seh yuh a go kill nobody fi no police come all and pull mi. Papidan, a which one a yuh friend dem kiss fi yuh woman? Mi bwoy Public. Public kiss yuh woman? Him same one. And yuh and Public a such a friend from so long? Mi nuh believe yuh. Dis a serious. But anyway, don't watch Public. Cause Public nuh have no style. Public kiss yuh gyal, dat bwoy nah stop kiss until him kiss ass. Yuh hear? Nuh worry yuhself. And nuh badda go buss yuh brain sake a dat. Yuh wi get over dat, man. A so some man stay, dem nuh rate dem friend. Who yuh tek fi yuh friend is not yuh friend. Come go down inna yard. Public, honey. Public, baby. Oi, a yuh mi come to. Come to for? Mi come to yuh fi come talk to yuh bout mi son. Weh mi hear seh yuh do to mi son, woman? Mi a tell yuh, weh mi seh yuh hear? A trouble yuh waan put mi son inna, bwoy? Every time people a talk bout trouble this and trouble that, all mi do is just, I just being real. Mi nuh understand wah a gwaan. Being real fi do a kiss yuh friend, woman? Public, yuh see weh yuh do to mi son, and yuh seh a yuh friend, a big disrespect dat. Yuh understand? Weh yuh mean weh yuh do? Mi nuh haffi explain weh yuh do. Yuh know weh yuh do. And mek mi tell yuh something. If yuh feel seh yuh can come style mi like how yuh style mi son, woman, a lie yuh deh tell. Yuh know my man already, yuh know. Yuh know mi man already, seh a real top a top man and mi nuh play. But not because my man a bad man. Mi nuh waan mi son come up inna dem something yah. So mek yuh a step to mi certain way? Weh yuh mean mi a step to yuh certain way? A wah happen to yuh? Yuh cyaan diss up yuh own a friend like dat, my youth. Weh yuh mean be a joke talk? Just behave, man, because yuh nuh understand it. Yo, yuh just a come and just a attack, mi ask yuh wah a problem between yuh and mi son, woman, and all now yuh cyaan explain yuhself. Not a problem. Guilty mist deh pon yuh. Not a problem. Not a problem. Dat mi a tell yuh. Yuh just nuh willing fi talk di truth. Which truth? Weh yuh mean, which truth? What is the truth? Weh yuh come from inna this Weh yuh mean weh mi come from inna this? Dat is my son and fi him business is my business. Yo, don't play wid mi, yuh know. So yuh do dat? Yuh feel seh yuh can come style mi like how yuh style up mi son, woman? Weh yuh mean? Weh yuh mean, how mi mean? Hey, yuh see di next time yuh mek my son get so ignorant, hey bwoy, yuh better move. Move, man. Weh yuh do? Move yuh come. Hey bwoy, yuh nuh know seh, hey, don't mek mi ketch yuh, yuh know. This seh this up mi son. Weh yuh mean when mi, and a dat yuh fi tan up, weh yuh run fah? Yuh go talk to him father next time. Yuh think a mi yuh a go have fi deal wid? Nuh worry yuhself. Yuh a run. Yuh a run. Don't worry. Yuh style mi son. But yuh gone kiss him woman. Wait till yuh see him father. Yuh will know who yuh have fi deal wid. Who yuh to? A come, a come. Yuh a run off di road right now, yuh know. Waan look just like yuh. Weh yuh seh? How old yuh be now still? 11. Yuh 11? Alright, hear wah a gwaan. So when yuh 13, yuh come link mi. Down a Jammy City mi deh. See? So mek sure yuh forward in. It look like yuh a gun. A gun yuh have pon yuh? Yeah, see it yah. Alright, yuh a practice. Alright, do di right thing. So link mi when yuh 13, yeah? Yuh 11 now? Yeah. 13. Yes, sir? Alright, big up yuhself. See? Yeah.